Koj txiv mus teb no. Koj niam, tsis mus teb, tsis mus teb li. Koj niam, koj niam, koj niam, koj niam, tsis tham mus teb na, tam sim no na, Saub twb qhia tias kom nyob twj ywm pw tos xwb ib nplua nuj tshaj nplua ntsuag no na. Thiab tau noj tau haus tau nyob tshaj na. Koj tsis mus teb tsi tam sim no sij hawm los txog wb noj wb haus lawm, koj tseem mus teb tsi na, mus khwv tsi lawm. Yog koj txiv, koj txiv yog hais tias tsis mus teb ua peb hnub tsis tau mov noj ne. Tau tshaj los mas Saub hais lus leej tshaj na, Saub hais tau ntsuag muaj nyiaj na wb kawg muaj xwb mog. Hais koj thiab, Saub tias kom wb nyob na, ces wb nyob tsis tham ua dab tsi na, nyob ces nyob tiag tiag ho tsis mus ua dab tsi. Saub tias kom nyob ces nyob tiag tiag ho, nyob ces nyiaj txiag mov noj txawj nkag los nkag nrhiav yus mog. Koj tsis paub li, koj tsis qab kawg mus ciaj, qab kawg mus ciaj. Koj txiv yog ua ntawd. Chem lub tog rau tom ntej thiab. Koj txiv mus teb, koj txiv mus teb no, koj txiv mus teb. Tsum kiag xob mus teb tam sim no na. Xob mus teb. Yawm Saub twb tias kom wb nyob twj ywm nyob pw ntau no pw ntau hauv, yeej muaj nyiaj nplua nuj tshaj ntsuag no na. Koj tseem mus teb tsi na? Txog sij hawm noj sij hawm haus mog, nyob twj ywm xwb tau mog. Tau tshaj mog. Mov noj txawj nkag, mov noj thiab nyiaj txiag tam sim no ces zoo nkaus li Yawm Saub lo lus, Yawm Saub twb muab lus zoo ces nyob twj ywm. Koj tsum ua zoo ua sawv thiab koj zoo tsam nyiaj poob nrov toog rawg tog thiab. Nyiaj txawj nkag los, nyiaj txawj nkag los, mov txawj nkag los, poob tus poog nkag hais li ok, tab sis koj tias mov txawj nkag los, mov txawj nkag los nyiaj poob tiag. Saib pab no xav sim ua nas ne. Hais tag qhov no ces li cas? Hais txog phooj ywg yom, nej sawv daws pab tiv tam tshooj no thiab, yog xav muab tias tshooj no xav muab tsib caug ib phav los no ces mam li tso cov nas rau hauv los sis sawv daws nas phwj tawm rau hauv na yom. Tsis pom qab txog kev tias yus muaj nyiaj li, tub tub ntus tag li cas, nyob noj nyob haus xwb. Ib, ob, peb. Koj los ze nws me ntsis, koj los ze nws me ntsis thiab tam no koj txhob ua qhov ntswg vim tias tsis kho ntawm dub ua tab, ua qhov thoj ntawm dub ua tab koj thaj xam tau. Koj saib ua li koj, koj le le thaj, ib, ob, peb los. Koj txhob maj thiab koj txhob nquag na, tam sim no nyob twj ywm tsev. Txhob mus teb lawm tam sim no, kav tsij nyob twj ywm xwb. Kuv twb mus saib Saub saib los saib, Saub twb tias kom nyob twj ywm los nyob pw ntau noj pw ntau haus na, nyob twj ywm xwb na. Saub twb tias kom nyob twj ywm xwb yeej muaj nyiaj na. Txog sij hawm ces muaj nyiaj xwb mog, tag mus teb kav tsij mus so. Koj txhawj dab tsi na? Saub tias yuav muaj nyiaj ces txog sij hawm yeej muaj nyiaj xwb mog, nyiaj txiag tej no yuav tsum los nrhiav wb xwb mog, nyiaj los yuav ntws los, tej kub tej ub no txhia laj txhia xwm muaj nqe yuav los nrhiav wb xwb no, ntawm tej ko koj xob no. Koj ib nyuag qhov koj niam na, wb tsis tas ua li no, pw noj pw haus yam Yawm Saub hais xwb na. Nyob nyias poob poob los koj mais tsis mais teg koj taub hau. Thaij qhov koj tsis, wb tsis mus teb yuav, kuv thaij qhov ne. Koj txiv yuav tau noj tau cas. Nyob ces nyiag thiab mov txawj nkag los mas, koj poob koj mais cas ib sim ua koj ceeb ho. Tsis mus kav tsij mus tsev, tsis mus kuv ua txiv hais cas yuav ntawd.